Uthole siphethwe nekhanda. Khona uthole ukuthi umuntu uyafasta bese ubanjwa ngile khanda lokuthi ufastile. It's the body telling you that you need food. Yabona? Futhi nje njalo uma uthi ufastile, uma uthi uqeda nje ukudla, le khanda beliphethe lihoma. Yabona le khanda le? Le ndlala. Thina ke kwenzeka ukuthi ufastile bese phasa ngile khanda lendlala. Nina le bese niliphuzela amaphilisi, noma niliphuzela amaphilisi liyoze lihambe. Asidli. You tell your body, hey baba, asidli namhlanje. Liyangizwa kodwa. Umzimba wakho ufuna ukulalela, asikho wena nothi uthi ufastile seyithi lento lala phansi ungasathandaza umile. Ubona umuntu akabamba ingubo. Namfastile. Ayi. Uyabona ukuthi uyabona la masingahlaseleka lo muntu akayindawo. Lona wokuqala nje ongavela ajike. Same time athi nje sehlasela amaKristu ahlasela lo angavela phambi izandla athi nifuna ngikhonza ubani? Ningangena manje. Ngapha kaJesu ngathi kushube kakhulu. We need people now abazokhona ukuma. This kind of faith makes obedience and obeying God simple. Lokuthola lokwenza ukuthi ku-obey uNkulunkulu kube malula. Thandaza mina kube lukhulu ukuthandaza. Namanje noma ngathi asisukume sithandaza mina ngathandaza 7 hours. Yes. 7, hayi 4, 7 non stop. Why? Angithi mina ukuthandaza akusimagama aplanwa yimi. Wena into yenza ukuthi ukuthandaza kube lukhuni lamagama asuka la ngqondweni la. Baba ngiyathandaza ngithandazela emakawoso njengoba iphasile bantwana bathole indawo. Baba ngiyathandaza ngithandazela emabande. So le ngqondo seyikufakela izikola ke manje. Akusiyo umoya ingqondo. Mabande siyathokoza. Akusiyo uNkulunkulu. Ile ngqondo ihamba ukuthi oh ngisiphi isikole kodwa. Oh umntana abantu ufunda. Oh ingqondo le akusiyo umoya. Uyazi ingqondo yakho mangabulalela umoya ingathi thandazela izikole, uthandazela isikole bathi ah thandazela othisha abantwana. That's your spirit now. It's no longer your mind. You wanted to pray for imakaos. Uthi wena uthandazela abantwana abafunda khona. Athi lo khuluma ngaphakathi pray for the teachers. Uma ngalo hayibo noma vele athi thandazela imakaos bathi baba ngegama lika Jesu yayibeka imakaos athi LC bathi yini kodwa le ndaba school governing board athandazela yona. Uthi hayibo bangenaphi labo athi mina ngithi thandazela bona. Nangokumoya that's what I call the spirit of God. He gives you a place and then he gives you a particular department. Athi thandazela nakho. Mose ngikuzwile ukukhala kwabantu abami. Akabatshele kodwa ukuthi bayofa endleleni. Uthi ngeke ngikuzwile ukukhala kwabantu akasho ukuthi abalande ngizobafraya indlela yonke. Because in God's mind and in God's heart, he knows that his sons and daughters will obey him. So i-obedience bayakayibhekile abantwana baphuma eGibhithe. I-disobedience bayakayibheki kodwa bamdisobeya bafela ehlane. Because God doesn't expect you to disobey him. Because the way he's designed your spirit, he has designed your spirit to submit regardless of how you feel. Nayi indlela uNkulunkulu akudale ngayo. Ungathi bese ugowa kangaka la emhlabeni ungasagowa uphephuke nje ungathi ugibela iveni. Yiko ukuthi awufuni ukulalela nokulandela umoya wakho. Your spirit tells you. Nawe uyakwazi lokho. Early in the morning uma uthi uyavuka, your spirit tells you something is not right. Uthi wena, hey something is not right. Hey angizizwa kahle. Something is not right. Wenzani? What are you doing? Mawuthi nje wena something is not right. Angithi uzwile ukuthi uma wakho uyakutshela something is not right. Uyavuka wena usuke ekamereni something is not right. Hey, yes something is not right. What do you call that? Because now we are creating the atmosphere for the negativity to take root. Because if your spirit tells you something is not right, what do? You stand up, you do as your father did. Wabona ukuthi umhlaba omnyama ungenalutho, nosho ukuthi something was not right. What did God do? What is something is not right? No, the Bible says he said let there be light. So if I feel in my spirit something is not right, ngenzani mina? Mangivuka ngiyamemezela, everything will go well today. Lokhu kuyohlangana namhlanje. Okungekho right kuyoba right. Kuyaqonda manje. Before uze unyathele inhlabatha, uyamemezela ungakanyatheli. Let me leave this. The reason I say this, thank you Father. The reason I say this is because some of you nijahela ukunyathela umhlaba kanti nisabamba i-element yokuqala. The element yokuqala mawuvuka uyibamba kakhulu umoya. iBhayibheli lithi umhlaba ungenalutho kodwa umoya wawuhamba hamba. Before unyathele lo mhlaba ke lo moya uhamba hamba. So embhedeni ngingakehli ngiyamemezela ngithi nginyathele umhlaba sengiya create. Ngithi senginyathele umhlaba sengenzani manje into sengiya create. Manje nina Something is not right. Umsuke embhedeni, soguqa phansi, sawuvela uluzile. Sowuqalile uyaluza nje manje. Ngoba sowutshintsha ama elements awu-two same time. Kanti awuna power over the first one. Athi uSathane lo ngizomthola unamanga. Uthi usathandaza, "Mami, mami zama ngeba yomkhelo. Ngeba yomkhelo lona. Athatha ndonke right, ngifuna ngifuna 20, ngifuna 20." Ulokhu uyothandaza lapha. Mntana umnikeza imali eveki lonke, uthi the whole week ayidle yonke Monday. Tuesday abuye athi, "Hey, velile, velile." Hayi bo wena ufuna imali. Hey phela makuvula izikole kuningi kuningi kuningi. Yabo sowehlile uyoqhubeka. Okay, no problem. So I'm training you to control. To do what? To control. So this kind of faith, Peter, teaches you to obey God. Willingly. Willingly. My brother knows. Noma ngasendleleni baba. Wakhuluma nje ubaba. Iyangena nje ingoma siyayifaka manje. Noma besilalela enye. Noma ngabe asaqala wathi hey faka nami bathi asifake nami manje. Ubaba uthi asifake nami. Nini? That's how I act. Because ngilalela yena, my spirit obeys God willingly. Noma singaba event enjani baba, noma ngathi baba phuma manje siyathandaza, woho nganishiya mina. Noma kuthiwa i-organizwe yimi, wathi phumela ngaphandle yothandaza, khululeka, phumela ngaphandle yothandaza. Ekhendali bangazi abanye bathi bangena esontweni sebagcwele 12 o'clock. Uma ngisukuma ngathi nangiqala ukuthandaza, wathi baba bakhiphe bonke, bakhiphe bonke, phumani nonke ngaphandle, ngene ngomnyango wrong. So wena ngena ngapha, ufuna ngene ngapha, baphuma bonke, ngathi ngenani ngapha. Abantu abangena ngapha bathana ngefire into babayisaqaka bu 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 bu. That's how I act. Bana ngiyaniqonda ngoba ngiselokishini, umuntu ngiyothi ngiphumela ngaphandle athi mina ngekhaya. Lena kumnandi wakusehlathini le. La bathi phumani ngapha ngene kabi. Mina phuma ngapha. Hawu, kuningi sekulindela mbuso wabo nayi uthi asiphume manje. Unavela sobela umbone sekaphethe isinkwa lapha. Sekanyukwa lapha ubadlala ngathi la. Basikhipha singenile sebayasikhipha bathi aphinde sibuyele. Hayi angiyenzeli umhlaba. But we listen to God. We listen to God. Let's go. So now, lo moya, John chapter number 6, verse number 44 teaches you ukuthi uNkulunkulu umlalele. uNkulunkulu menze njani? Faith now is the faith that is immovable because it rests on revelation rather than the visible outcome. It rests on revelation rather than the visible outcome. The Bible lithi uMose decided to leave Egypt. Hey, some of you know the good side of the book of Exodus, which is the children of Israel leaving Egypt. You see, the first time Lindo Mose ashiya iGibhithe kwakumphoqa ukuthi ayishiye. Yabo kwesibili bekabuya kuyosha for 40 years. Bese kuthiwa phinde ungene la kumnandi khona, phinde uphume. Abanye ngabacuka bahlala bathi yazi mfana. Angazi ngingalibhadala njani lela khala lami lela ngilikhokhele. Kodwa la mashawa angapha bekamnandi kakhulu kusehlane lekukhuluma nezihlahla. Ziyavutha lapha. Hey ngibuya koshiswa ilanga kuhlala. Some of you, it's hard to leave spaces when we are given access back to them. Even when God was giving you access back to the space temporarily to show his power. But some of you bese niyadwela endaweni. Phela Moses had the right to stay in Egypt because he had already overpowered strong men of Egypt. So Pharaoh had nothing and no one to support him except the army. And the army Moses bekayilahla phansi because bekane power yokuyilahla phansi. Yabona masushaya izinyanga zendawo. Oh, khululeka. Because they rely, izimpi zakudala, they relied more on spiritualists, enchanters and diviners. So uMose mase kabehlulekisile sebabonga uNkulunkulu wakhe bathi lento inomunwe kaJehova le. Indawo yabo uNkulunkulu bathi ah lokhu ke sekunomunwe kaJehova. Kusho bona. So kuthi sokuvela behlulekisile baze bamvuma. Beka ne right yokuhlala, ngaqhubeka ahlale kodwa uJehova akamnikezanga igunya lokuhlala. Wathi phuma. Do you know what it means or how it feels like to live after winning? Ekhona abantu. Uqeda ukuwina nenkosi sikuvuma. Bese kuthiwa hamba uyehlane la kungenadolobha khona. Because of a promised place you have never set foot upon. You have only seen on a vision. That's faith. Le. Believe ngefaith. UMose eKhenaneka kwafika wayibona uNkulunkulu wamtshela ngayo labantu abahleli phakathi lapha eGibhithe, athi uyabakhipha iKhenani, abayazi. Uyangizwa Mose? Uqeda ukuhlulekisa abantu le ndawo le izinegolide, le ndawo le bebangayibusa bayithathe over. Mose abe inkosi. Do you know what it means to leave a position of power because you believe in a God that has power? Uyazi into yokuthi likhulu kangakanani? So nina, you're on the good side ukuthi wabakhipha lamaGibhithe oniwabonayo, aniphinde niwabona. You are not looking the other side ukuthi abantu, they had the power to stay there. That is why nabadibana nolwandle olubovu bathini? Bathi ngawushiyele ngasingcwatshwe kahle, because already vele bebezothola ama-seats aphezulu eGibhithe. Ngiyangizwa mos? That is why even noma bahamba, iBhayibheli lithi uNkulunkulu wenza amaGibhithe abanike igolide. They march out with gold. Abantu bayibona ukuthi yabona kunemali emva. Imagine living wazi ukuthi now I am in charge, I have money. Li athi baba phuma. La bantu ngakhuluma nabo kanjani? UJehova ukakubuyisela endaweni afuna ukubona ukuthi uso uhlakaniphile noma solo umdomkopho. Akubuyisele nje endaweni, akubuyisele uwine futhi besifuna ukuhlala wena. Phela manje usu-right, sonomprofethi, sowuthandaza kuzwakala. Na uyakhaya kini, uyabona ukuthi hayi man, phela ngiyabuza manje, uma ngithandaza manje no-anti uyangisaba, bese uthi wena ngifuna ukwakha indlu, i-backroom noma irondavel yami lapha nje, ngifake nevrandi. Akashongo ubaba ukuthi hambo wakhe wena soyoprove ipoint ukuthi sengiyanehlulekisa kuphela kwasanale power leyo bonayo, ngoba awutshelwanga ukuthi yakhe eGibhithe, ukuthi uyahamba okhipha abantu abami eGibhithe. So some of you end up building in wrong places because you are now in charge, but God never gave you the charge to do what? To build there. He gave you the power and the authority to take people out. Abantu ungaziqedela impilo yakho lento nje encane, ngoba sozibona uyakhona bese uyakha, kana wakathunyelwa ukwakha ukuthi uhambe ubakhiphe, hambe wenze njani. So this faith now helps you to obey God and helps you ukuthi ungacabangi nange-anger. Lithi uMose akacabanganga ne-anger yenkosi. That's what I want from you. Don't think about i-anger yabantu. Lento engiyenzayo yokukwatisa abantu, ungenaphi mina? Abantu bahlezi bakwatile. Abantu banikeza indlu, bayakwata. Ubanikeza umhlaba ewaya ukuthi abasisikele, bayakwata. Ubafakela amanzi, bayakwata. Ubafakela igesi, bayakwata. Bafaka esikolweni ukuthi education free, bayakwata. Kodwa beba strike bathi we want free education, sebayitholile, sebaphinde bakwatile. You will never satisfy human being. Umuntu akeneli, ufuna uthi akathole lokho, abafuna okunye, athi athole lokho, abafuna okunye. Abantu abaningi banomoya ngobiyana. Thina besihlala eplazini. Nangabe uhlakaniphile ufuna hayi ukuthi usuke uyowutshontsha, uyabo, usuke ulambile nawe uyolanda umbila net usuke ungakatshalwa uwe. Eplazini uma uyovuna, iyenzwa thani, yazi lento, omunye nje ibhizinisi lakhe livukile manje lesikhwama, lidayisa umbila, ulanda eplazini. Eplazini uthola ukuthi ngabe kunengobiyana, akudingi ukuthi uhambe malayini amaningi ubu ukha, ubuka nje la behamba khona, la behamba khona ingobiyane. Ngithi ithi ifake la bese yaqhubeka, mayifika ithi phinde ithi. Uthola umbila usuka la uyele uphansi, iphume noyi-1 or oyi-2, ihamba kanje two embili la ilonke imbili phansi, wena uyathatha ufaka esikhwameni. Awukawutshontshi, uthola uphansi, uthola ukuphi? Bengekulunga phela ngiwuyeke uphansi, ngabe ngiwumixile le. Manje ngibone kusekudeni, bese kushona ilanga, sengibuyele endlini, kwathola kathi ngilambile, ngase ngiyawudla. What am I trying to say? Some of you here, you have started with me around 2021, and when you started, you had power over headaches, but now it's 2026, you have power wokuvula umnyango womsebenzi, kodwa i-headache yakuhlula. What happened? Masingena ku-2022, le power yokuhluleka is-headache, ulingisa ingobiyane, wayithi wafaka ipower yokunye. 2023, le power yebo kwenza yokufula yezindlu, uvele wathi wafaka okunye. 2024 waphinde wathi wafaka kuwe. Masibuke emuva, kunabantu okwabathandazela, barefera abantu manje kuwe. Awusakhona ukuyenza lento owawuzazi ukuthi uyakhona ukuyenza. Awusazi kumele uthini, ngoba lona uze naye kuwe lo muntu, ngoba uyazi ukuthi ngathandazelwa wena, mina ngaba right, ulo ozokuthandazela ube right. Wena leya power usayifili nokuyifila, ngoba sowufuna ipower yokwakha imali. Faith osunayo manje yokwakha ini? But nasiqala 2021 wawungenandaba nemali, imali yayikhona, yayivela, wawunepower yokuthandazela abantu bagulayo baphile. Kodwa 2022 walahla le nto, wathi, "Hey, le nto ngathi ngibambelela, ngifuna ipower yomshado manje." Wabothi umshado ngathi nawe uyala, lahla le nto, ngifuna umsebenzi. Umsebenzi nawo ngathi uyangibambezela, hola kancane, wawukhipha wafaka ini? Ipower yokwakha imali. Right now la ukhona nje usowushaya ngefaith eyodwa. Mina mfundisi nje angisanandaba nokunye, sengibambelela nje kuJesu kuphela, as long as ngihlele enkosini. Athakathi sengizobanikela kuwe baba. Kodwa besibashaya nawe eminyaka endlule, u-2023 besibashaya nawe, nawe uzuzizwa ukuthi akunamanje senginepower. Kodwa manje hayi, bathakathi bami sengibanikela ku-prophet. Angeke ngikhona ngoba sewenze uyilahlile lento wawunayo. Angifuni ke mina isilahlekele. Angifuni ke mina lento yenze njani? Isilahlekele. Yabo bese uthi uNkulunkulu athi, "Khumbulani amazwi, ningikhumbuze nami. Khumbulani engakusho kini, nami ningikhumbuze engakusho empilo." Why? Akafuni siyilahle le nto asinikeza yona. Because ngobude bendlela umphako uyabona. I'm telling you, ngobude bendlela umphako wenza njani? And uyaphoqeleka ukuthi uyilahle lento ngoba uyisebenzisa. So yonke into ukuze uqhubeke ukhona ukuyisebenzisa, funa ubafuna abantu bayo. You understand mos? Funa ubafune abanikazi bayo everywhere. Mina ngine-power mina yokuthandazela umuntu noma ngathiwa umuntu akamtholi, ngimthandazele. By the grace of God amthole. Uyangizwa mos? But now angisabatholi abantu la sontweni. Funa ngenze njani ke manje? Ngilindele lo vela once in a while. No, funa ngihambe ngiyobafuna Facebook, ngibafune TikTok, ngibafune so that le gift yami, leya grace leya iqhubeke. Lento ivulelwa wuwe platform. Ungazi ukuthi uNkulunkulu ungivulele platform. Hey, ivulwa wuwe platform. Ukunikezile phela ubaba. Do you know that noma ngathi uyakwazi ukudrive, kodwa wahlala isikhathi eside ungadrive, ungabanga izingozi ngoba usajwayelanga ukwenza njani? Ukudrive. I'm telling you now, lento le onayo uNkulunkulu akunikeza yona, awuyekele ukuyilahla, hamba nayo. Le faith engikufundisa yona ke ithi lokho akakufundisa kona akungapheli endleleni, because siyobanikezani laba abezemva kwethu mangabe sesilahle yonke into? Sesibanikeza ini? Ukukholwa okunjani manje okweswazi? Into encane engaka sasithi bamba la, umsafety wefaith, bamba la, hey, yokuphila nje. Hey, phela siyaphila nje ngoba nakho yokunikeza abantu ibaton yakho yileyo. That's the baton you are giving people, ukuthi siyaphila nje ngokukholwa, siyaphila, bamba la, nako nami enginako, anginako, anginawo amade, nginaloko nje, thatha la, nami kunikeza enginako. Kodwa bowuphethe wena, bothwele wena. That is why we have museums. Why do we have museums? To keep things as esazi kahle ukuthi they hold history, sisibeke khona so that people will go there then refer to them. Ngiyangizwa mos ukuthi okay, kwenzeka into eso, kwenze shothi nathi singakhona ukwenza okukhulu mangabe lo wakhona ukwenza so. Ngiyangizwa, kodwa ungayilahli lento, oyimukele ekuqaleni. Khona le faith wawunayo mawuqala ukusindiswa, hayi le nayo manje yokulwa nabantu abahlebayo kuphela. Mina ngifuna le faith eyayilwela ukuthi uhlale usindisiwe. Yakhumbula waqala ngayo le faith yokuthi angifuni ukubuyela esonweni. Yabo le faith leyo sayilahla phela. Manje isono sesiyasibhasha fork and knife, size siflose masiqede, asana ndaba nesono, because sesiyazi ukuthi hayi, ngiyona bese ngenza so, bese ngiyavuka futhi, ngiyona bese ngenza so, bese ngiyavuka futhi. Makubanda vele abantu ngiyazi mina bayona, noma ngaze ngithini na, hayi mfundisi, bahleli nje ezindlini, unamanga. Uphuma endlini ezesontweni, kodwa ngeze esontweni uyazi uyobuyela ngabo 9. Prophet vama ukusikhipha ngo 9. Kwabantu abanda nje bathola ithuba lokubaleka, bawujuma balande bosiphosiso ngoba neza amagama athi usibusiso. Asiqhubekeni ngoba seniyakwata. Mark 11 verse number 23. This faith speaks with authority, not desperation, because certainty has already been installed. Mina ngifuna ifaith, angizwani nomuntu okhuluma wazi ukuthi ngeke into ibe right. Mina ngifuna ukuthi umnakala phambi kwakho, umtshele sowuphilile. Umtshele ukuthi uyasukuma noma akasukumi, akulona idoko eligayi lomndeni. Mina ngiyakutshela sowuphilile manje. I prayed for another woman from Bethal, bangisendela isithombe sakhe. Hayi mfundisi, kanjani njani, akasadli, akasakhulumi. Ngathi hambe mhlawumbe, senda isithombe. Manje mfundisi, ngesithombe besicabanga ukuthi uzothanda, ngasenda isithombe. Ngikhomba amandla kaNkulunkulu. Ngikhuluma nawe nje manje, bangisendele a few days ago, mfundisi uyakhuluma, sekayadla, sekanje. Ngathi yebo, mina uNkulunkulu wami. That's the God I serve. Baphuma esontweni Sunday, bangifika endlini, ngifonelwa ngomunye usisi, usonta la khaya, angimazi. Ngaphela sesibaningi kakhulu. And I thank God for that. Ngeke ngikhumbule lonke phela. Ngifonela, man of God, umuntu wami isincinza, angazi noma ubizwa isincinza noma izingane khona lapho ngoba bakathathana. Isingane sami mfundisi sithe siyaphuma ekuseni siyosebenza, basitshontshela imoto. Bangenile nje emotweni, bangena nesibhamu, bafike bathatha imoto, bahamba nabo bayokhipha ama-tracker. Mfundisi, bese sithandazela ukuthi kusukele ebhadi kuye imoto, siyazi ukuthi ngeke sisayithola ngoba siseGoli. Ngathi mina khululekani, ibhadi siyolisusa, kodwa ngifuna ukunikhomba ukuthi uNkulunkulu namandla, imoto izotholakala. Ucabanga ukuthi ngizotheka tholakala Monday ekuseni? Bathi mfundisi, siyambonga uNkulunkulu, naye ikari itholakele. Okunye ngisakwenzela ukukuchama noma ukukuhlalisa esontweni, sengiyazazi nje ukuthi noma kungalahleka yiphi ngiyakutshela. Omunye weza kimi la one on one azongibuza yakhe bebayithatha somewhere else. Mfundisi, le moto ufuna ukubuza usekhona? Ngathi ayisekho le, bayistriphile. That's me. Mina I'm straightforward. Mina I can't lie to you. Iyabuya imoto. Leyo ayisekho, bayistriphile, ungakhathazeki. Namanje solo bayithola. Ngoba ngeke ngikuyenge ngithi uzoyithola kanti bayistriphile. Mehla mangitshela ukuthi haya, ubaba uyangitshela ukuthi no, la ngiyibona khona bayistriphile, angeke ngisayithola. Angeke ngisayithola. Wemukela naye. Ngiyangizwa kodwa. But mangabe izotholakala ngiyakutshela mntu leni izokwenza njani? That's how I am. Ngazalwa kanjalo nje ngane zakwethu. Naku ukuqholwa enginako, akwesabi, akunakwesaba futhi akunavalo. It speaks with authority. Peter speaks with authority. Now ngifuna ukukhuluma ngo-authority. Ngakhuluma ngathi uyesaba. Ngakhuluma ngathi novalo, not with desperation but authority. Ngoba I'm Satan inside. Ngiyazazi ukuthi la ngaphakathi sengi-right. Senginjani? Sengi-right. Last but not least, Hebrews, actually John, Revelations 8 verse number 38 to 39. This faith endures to the end because what God persuades cannot be overturned by time, trials and spiritual powers. This faith endures to the end. Mina ngifuna ukukholwa kuphela la sontweni. Masiphuma la Romans chapter number 8 verse number 38. Actually 38, yeah, to 39. Angifuni ube nokukholwa okubhedayo mina. Uyangizwa? Ukukholwa kuphela uma uphuma la sontweni. Ngoba into esiyimemeza masila, kodwa masenibona umnenke senibiza mina. Masesontweni ngegama likaJesu, I feel it, I feel it, I feel it, I feel it. Sekuvela amaqoqo ngale. Mfundisi, namaqoqo ngapha, sesiyafa. Ungabulala amaqoqo kodwa uthandazela abathakathi. So ungabulala amaqoqo wena because you go back to Exodus and say, "Father, frogs were supposed to appear in my enemy's house, not my house. I send these frogs back to my enemy's house." Khahlele lento, fa, shaya iphumela ngaphandle. So ufuna okunye la kugcina umthandazo ukuthi nenje boots. Khahlele iphumela ngaphandle. Ubiza ukuthi amaqoqo, mfundisi efuna ngithandaze ke mina. Hey, qoqo lapho, ngithi fire. Hayi hayi. Ngiyona mfundisi amaqoqo. I don't have the frog anointing. Uqobo lami lokusebenzisa into ezinkulu. Awugijimisa la, hey mfundisi, ngibona ishongololo, manje ngenze njani? Man of God, please pray for me, there is a shongololo in my house. Shaya. There's a shongololo in my house. It keeps on coming back. Manje ngenze njani mina? Shongololo, wherever you are, I pray for you. Can fire, man. Anointing isebenzisa izinto ezinkulu kanti kodwa ningixolele. So, Peter is not belief in possibility. Let me say that again. Peter is not belief in possibility. This is persuasion by encounter. Persuasion by encounter. Angikholelwa kuloko kungahle kwenzeka. It's not just that. La ngaphakathi kwami ngiyazi usekwenzekile. This is persuasion by encounter. Sengi hayi ukuthi ngiyasola ukuthi kungakwenzeka. I hope kungaze kwenzeka. I wish la ngaphakathi sengiyazi ukuthi kwenzekile. It is done. From within me I know it is. I'm already rich. I'm just waiting for it to manifest. But I'm already rich. Okwamanje I'm rich in wisdom, knowledge, understanding, what what and what what. Kusashoda le mali. Ungesabi. But nakhona ngiyezwa ukuthi ikhona, izovela. La ngaphakathi I already know I am already rich. Wena while ngizwa ukuthi ngidibane nezinto ezinganginikeza ukuthula, I'm already at peace inside of me. So the peace angisakayiboni in my life, but la ngaphakathi ngiyazi ukuthi nginokuthula. That's what keeps me quiet sometimes. I remain silent. Not because anginawo amagama engawakhuluma, but la ngaphakathi sekunento ekuthula mani, umoya wami. Ulalela ubaba. Thula ungasakhulumi. Bese kunye uyabona ukuthi bengakhuluma la insert le ndisotheke iyoqhubeka. Kunabanye abantu okubonayo ukuthi yabona lo muntu lo, hayi ukuthi ufuna isombululo sento. Ufuna nje impi. Yabazi abantu abalambela ukulwa. Ufuna umbone nje lapho ukuthi angeke ngimnike lento ayifunayo. Lo ngeke ngimnike lento ayifunayo. Ngiyambona ukuthi ufuna ini. Uvela uhleka uqhubeke uhamba. Uyahleka uqhubeke uhamba. Ufuna wenze nje sele ngikhala ke. Okay, sengiyakhala ke. Because some people come to you looking for a fight. If you give them a fight, you are a loser. Because they are already prepared for a fight. Abantu umuntu ofika kuwe emsebenzini or esikoleni, same time now uyafika abe busy ngawo. Lo muntu usuke ekhaya asichajile. And ukustadisha ama weakness nama strengths wakho. Wangena lo fight leyo uzoyiluza. You will lose that fight. Don't engage. So it's not a fight until you enter the ring. Mina ngingeni ngeringini, ngiyakubuka nje. Bese ngale nkathi usho ukuthi hayi ngimehlulekisele, mangiyale ngithi Gebros, Evlanto, Iria, Kavro, Shala, why ngayibonanga lento le nkulunkulu? Limbro Costa, who's the angel in charge? Why did I see this coming? Because I must see this coming. Nangifika endlini, ngibiza wena, ngibiza abakini, ngibiza indawo ohlala kuyo, ngibiza amandla wakho, ngibiza nengilozi ehamba nawe, ngibiza ngisho nenyanga ekusizayo. Ngithi baba, I combine them ngebhande elilodwa, ngithi ngegama likaJesu, lithi uyothi kule ntaba iphonise kolwandle, ngithi nami ngiyababamba manje, ngiyabawolela elwandle labakhona. Nawubuya kusasa, hey, mina bengingakusukeli nje indlela ngibone ngayo ebusuku, namanje ngiphethwe ikhanda. Yes, because wazi ukuthi angithintwa, because umuntu angakuhlula ngamagama, kodwa ngomthandazo khona angakuhlula ngamagama, ungangehlula kodwa kamoya khululeka, ngeke nehlule. Ngingaze ngikhuphuke, ngeke, hawu, ngingaze ngikhuphuke ngibiza wonke umuntu, ogula wonke umuntu ekhaya ovalwa ngehlahla engenzeka, nomunye ofuna ukuvala isikhala sakho ngiyazivala manje. Ngima nje ngo-Psalms 109, ngithi baba qima kwasani leli kusasa angasaliboni, akayise nje hambe ephola athi di iphola yonke, angazazi ukuthi ufunani, noma nje abeyisigila sotshwala isikhashana nje kuma 6 months, abeloku aphupha mina noma akhuluma ngamamemeza, "Kelvin, Kelvin, Kelvin." Biza ngadakiwe, asukelwa thina ngoba siyayicommand ipathway yakho. Kodwa uhamba lo prophet, bakusabisa, bakugwajisa, ukhala nje isikhova ngaphandle, umzalwane akasakhona ukuthandaza. Hey, ngiyasaba siyothatha ivoice yami, sizothatha inhlanhla yami, sikhova ngaphandle. Khululeka. Hawu, mina ngivele ngibheke nje, so hawu, ngiyalala mina manje, engigijimisana nenyoni. IBhayibheli, incwadi ya Genesis chapter number 1, iBhayibheli lithi ninamandla phezu kwalo mndiza emoyeni. I know yabona kune-faith yokuthi nkosi yami, ngizwa uprofet, mina ngazi izwi. I know ukuthi noma ngathi uyihamba phansi, noma ngathi uyigijima phezulu, anginandaba. Phonsa lokuphonsayo, kodwa ngikhothama lokho kwenza ngeke kusebenze kimi. Why? Nginamavesi angigunyazayo ukuthi lalela, lokhu kunamandla, noma lithi noma kungavela emanzini, noma kungavela phasi omhlaba, bayazi ukuthi mina I'm in charge. So I'm not shaken by what I already know I have power over. Lento nginamandla phezu kwayo. Noma ungathela impuphu egedini lami, mina ngofike ngithi, "Wu, nkosi yami," bazwa kuwaste ukudla. Noma ungathela umuthi, hawu, nkosi yami, uthele ngapha, ayisebenzi lento kimi. I already know in my spirit ayikho into engasebenza evela kukingdom yobumnyama over my life, because I have faith, because I have. Say this with me: it is written, so it is settled. Let it manifest. Stand on your feet, let's declare. I declare that my faith, shout with me, I declare that my faith is not fragile, it's not forced, it is settled by revelation. Nothing in heaven or earth can unpursue me. Say it again. I declare and I declare. I decree and I declare that God has convinced my inner man. Every argument of doubt collapses under this persuasion. I declare I do not strive to believe. I stand persuaded by what God has revealed to me. I decree and I declare that encounters have silenced fear. Certainty now governs my decisions, governs my steps, and governs my future. Say, I declare that storms may rise, but they cannot move me because I am persuaded. And entered in my spirit. Say, "I declare what God has settled within me cannot be overturned by delay, opposition, or unseen powers. I decree and I declare my obedience flows effortlessly." Nikhona manje? Wayimemeza kanje. Say, "I decree and I declare. I decree and I declare that my obedience flows effortlessly." Say, "Because my revelation has removed internal resistance. I decree and I declare that my faith speaks with authority, not desperation, because conviction has already been installed. I declare that I am immovable, unshakable, unquenchable, unconquerable, for I am persuaded by God Himself." Say, "I declare that my life is the evidence that faith is the aftermath of encounter. And the encounter has marked me forever." In Jesus' name, somebody shout amen. Simshayele izandla ngalo. Somebody shout "Peitho." Somebody shout "Peitho." Say it again, "Peitho." Somebody shout again, "Peitho." Unshakable faith. Peitho. Unshakable faith. That's what you have learned today. Unshakable faith. Sezwa? You have learned that namhlanje. Peitho, which is the unshakable faith. Unshakable faith. I'm fully persuaded by God in my inner man. And I'm telling you, nothing can move me from what God has already installed in my spirit. Lokho akufakile wakuhlanyela uJehova empilweni yami nasemoyeni wami, ayikho into engakuguqula, ayikho into engangenza ngikwesabe or ngikukhohlwe noma ngingavumelani nako. Ngiyavumelana nalokho akufake ngaphakathi kwami. Ngiyangizwa mos? Ngaba sithi iBhayibheli lithi mkhulu ongaphakathi kuwe kunalowo osezweni. Futhi mkhulu ongakuwe kunalowo osezweni. That is why I want you to have faith this year. Operate in the highest level of faith this year. That is why I will teach you ngokukholwa, understand ukuthi okunye ukukholwa akufani nokunye. Kholwa kunama levels wawo. Kholwa kunama dimensions wawo. So one by one, service by service, don't miss any service because kuyenzeka ukuthi kulonyaka kudingeka lo hlobo le faith, i-subject wena ongakhonanga ukuba present kanti usendlini awuyifundanga lento. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi kufika isimo esidinga into waziyo ukuthi ngabe ngiyayazi nedi ngangingekho ngamabomu wami. Ngiyangizwa mos? Invite as many as possible tomorrow. We're bringing something new in the name of. Raise your right hand, say, "Father, thank you for faith." In Jesus' name, somebody shout amen. Hallelujah.